Oh. Ja, dann die 15 halt. Und wieder Fullspeed gebannt oder was? Na sowas aber auch. Oh je. Das ist ja verwunderlich. Wollen wir zuerst die 16 oder erst die 4? Ich würde die 16, wir haben so viel Shortmaps jetzt schon gegen die. Jetzt können ja auch die Admins hier draufbleiben auf dem Server und können den ganzen Job erledigen. Weil 2 Admins, 2 Server. Muss er sich die Mühe machen? Keine Ahnung. Ja, die Zeit hätten wir schlagen können hier auf 15. Tja, jetzt weiß keiner, wer den Vote startet. Wahrscheinlich denken beide Teams, dass der Admin das macht. Okay. Good luck. Good luck. Also die fuhren 0,5 und 0,7 in 2 Spielen. Go, go.
Boah, schöner Snipe. Hat gereicht. Ja. Nein, hat gecrashed. Nice. Einer dead. Okay, du musst risken. Ja. Oh. Ich dachte, einer von denen ist dead. Ah, scheiße. Das Einer war- von denen ist auch gecrashed. Ich hab auch nicht gesehen, dass Chroma gecrashed war. Ja, ich dachte, die haben den letzten Platz safe. Ah, 6000. weil ich safe gefahren bin am Ende. Scheiße. Beide Teams mit dem Clip. Ihr müsst beide flippen. Chroma und Magnus. Einer dead. Daneben. Trotzdem definitiv flippen. Yes. Sehr schön. Pipi. Nice. Nice. Einer von denen gecrashed, anderen beiden haben 1-2. Ja. Ihr müsst risken. Oh, Marius! Oh, Oh, schöner Flip. Einer von denen geklippt. Risken Marius. Heißt's? Nein, nein. Naja.
Risk von allem. Okay, was ist das für eine Runde? Ihr müsst alle flippen. Sehr schön. Alle leben, alle flippen. Ja, unlucky. Das war unlucky. Naja, das war deren First Pick. So, jetzt Map 22. Ja, schau mal morgen drauf, ob sie fürs Loch gehen oder nicht. Jo. Falls sie fahren. Haben die denn Eisspiele in ihrem Lineup? Laser. War zumindest mal als Spieler. Also Hill geht dafür. Ich denke, dass du auch ohne dem Loch schnell genug bist. Kann gut sein. Ich muss mich nur wieder dran gewöhnen. Also Hill geht dafür und Hansi, wie er heißt, nicht. Wie es da aussieht. Wie sieht bei Hill die Consistency aus? Ob man das Weiß auch, nicht, der hat gerade die letzte Minute gefühlt den einen Checkpoint danach respawned. Ah, Kann man nicht sagen. Ist am Start wieder. ist in die Karte gestartet. Laser, sein PC ist gestorben. achso, ja. Gut, ich habe die Eiswerb auch heute nicht gefahren, also mehr brauchen wir. Ja.
Ich fahr erst mal safe und dann schau ich. Also bisher sieht das bei Hill mit dem Loch sehr schlecht aus. Ja, dann. Schauen wir bei Laser jetzt vorbei noch. Geht auch bis Loch. Frage ist ja, ob sie es überhaupt hinkriegen danach mit dem Gang. Ja, das muss schon ziemlich gut hitten. Geh erstmal safe. Zwei komplett down. Und der dritte ist 2 Sekunden hinter euch. Oder der erste von denen. Nice. Who are we playing against Czech Republic? Ich muss Loch gehen. Einer Slider von denen. Noch einer Slider. Säure. Starke Zeit. Digga. Lesbian Top ist 5 die noch. Admin. Das ist nicht gut. Jo, das ist nicht gut. Narbex ist down. Die vor euch haben eine halbe Sekunde. Der Laser ist equipped. Ihr seid gerade zu dritt in der Regel 5 1. Ich habe hier 1 müsste, aber ich glaube. Gerade braucht ihr eins. Nice. Ja, sehr schön. Nice. Ja, my bad.
muss er finishen. Ja. Ne, ich hatte den ekelhaften Slide auf der Road. Vorm Loch. Ja. Good job, Bro. Welche Lat Slide auf? Gerade braucht die einzelne Frage. Mario sitzt im Feld. Oh. Pff. Ach man, Slide dort letzte Kurve. Von 2 auf 5 zurück. Ah. Wir haben beides Loch geschafft. Einer von denen ist schon weiter. Ihr habt 2 bis 4 Sekunden auf dem 5. Vorteil muss er durch. Oh, Update. Holy fuck. Ah, das wird's runter. Ist egal. Ja, ja. Good job. Narbex ist eine Sekunde. Aber wenn das so durchverdappt ist. Sehr schön. Nice. Das war wieder so der Heavy Slowdown, einfach so in einer Kurve. Ich weiß einfach nicht warum. Fährt dann Lace überhaupt die nächste Strecke? Jetzt kommt 09. 09? Ja, die krass Map. Kann man Maps bannen? Ja, beide Teams haben eine Map gebannt. Fullspeed wurde von denen gebannt und wir haben Tech gebannt. Ja, ich fahre mich hier einfach mal ein.
Die Map hier könnte wichtig werden. Das war gut. Ja, das war's die 9, richtig? Ah, nice. Ja, 9. Ah, bin hier gerade eine 0,61 und eine 0,59 gefahren. Ich habe also Hoffnung. Jan? Ja. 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 Wie werden Spiele rotiert? Wir können es einfach aussuchen, wer auf welcher Map fährt. Wir sind insgesamt 5 Spieler und 3 müssen fahren. Okay, good luck. Ich glaube, das ist unsere Nice. Das war sehr eng bei den 0,2ern. Gute Zeit, Jan. Danke. Einer von denen ist tot. Jan, gutes Ende. Sieht gut aus. Cake Dreams. Aber überlegt, ob ich sage, fahr einfach rein, weil der andere war ja tot. War schon zu weit zurück.
Sieht gut aus, safe reinfahren, dann haben wir es. Haben es doch nicht. Letzter geworden. Da hat einer geleckt. Einer von denen leckt. Der war nicht zu sehen. Sah aus, als hätten wir 3 in den Top 4. Und dann war er plötzlich da, nachdem ich das gesagt habe. Ja. Dreams ist angeeckt. Sian und Chroma brauchen 1 und 3. Ja, das war nicht möglich, die Runde. Gute Zeiten. Das ist auch deren Runde. So, wir können das noch umbiegen. Ja. Ja, ja, ja. Nice. Boah, schöne Zeit. Wow, Chroma, nice. Jetzt da weitermachen. Ein gutes Ende. Ist verloren. Hattest du dann schlechten Gear-Kick-Teams? Die letzten Runden bist du immer langsam geworden. Ja, eigentlich jede Runde. Keine Ahnung. Jarble, it's 2-1 now for check. They won their picks, we won our pick, now comes our second pick. Das war unlucky. Am Anfang hätten wir durchaus 2-3-0 führen können und waren aber 2-1 hinten. Und dann hatten sie dann ihre guten Zeiten gefahren. Aber ich bin überzeugt, wir gewinnen das noch, weil die Dirt Map können wir definitiv gut spielen. Und die Plastik Map sollte auch unsere bessere von den kurzen Maps sein. Die 5. Map ist einfach die, die übrig geblieben ist, aber die nicht gebannt wurde. Spielt keine Rolle, in welcher Reihenfolge wir die Maps picken, ob das unsere Picks, ob das unsere guten Maps sind, die wir picken oder nicht, weil es werden ja so oder so die 5 Maps gespielt. Aber die Tschechen haben ihre guten Maps gepickt, denke ich.
Deswegen auch in TMGL spielt das ehrlich gesagt keine Rolle. Jetzt in den Playoffs, wo es einfach nur darum geht zu gewinnen und nicht wie hoch man gewinnt. Warum sollte man unbedingt seine guten Maps picken? Man könnte sie auch aufheben fürs Ende, damit man einen Reverse Sweep machen kann und die Gegner unter Druck setzt. Nice. Punkt 37. Da haben ja Granati und Massa verraten, dass sie Frosty deswegen gegen G1 gewählt haben, weil sie erstmal Quen so nicht reinkommen lassen wollten ins Match. Was in der ersten Rotation ganz gut funktioniert hat. Das ist jetzt nicht unbedingt deren stärkste Map. Okay, go. Ui. Wow. Aber ja, Kiro, wette ich, ist nicht auf dem Niveau von Hüll und Bestie. Also wenn wir gut durchkommen, sollten wir ihn immer auf Platz 6 lassen. Damit haben die schon mal einen gewissen Druck. Nice. Hab ihn noch überholt. Okay, Kiro ist doch gut. Schöne Zeit. Also, vergesst, was ich gesagt habe. Okay, die können sehen. 2, 3, 4. Unsere Sekunden. Sehr schön.
On my bit. Ah, nice, danke Jungs. Nice. Nice, huge. Ja, sehr wichtig, dass man sie nicht rankommen lässt da. Gute Runde von denen. Mhm. Ah, ich hätte haben müssen. Ja, das spielt keine Rolle in der Runde. Go, go. Yes! Nice. Oh. Na dann. Map Natürlich war 4. mein Warm-Up war natürlich meine beste Runde. Ja, das war schwer zu schlagen jetzt, ne? Ja, wirklich. Punkt 37 ist schon schwer zu schlagen, das stimmt.
Solange die noch nicht devot machen, fahre ich mal hier los. Okay, Gogo. Einfach unsere Pace fahren. Ja. Der schnellste von denen jetzt gerade Punkt 7. Ja, gut. Würde ich jetzt nicht so viel drauf wetten vor der ersten Runde da. Time Kick Dreams. Jo, die stark. Nice. Wichtig, wichtig. Nice. Schön. PB. Boah, das dann. Na, schade, ich war 89. im Ranking, jetzt nicht mehr. Boah, danke. Sehr, sehr nice. Sehr schön. Zum Henker gewinne ich alle 4 Runden. Das hätte ich jetzt nicht erwartet.
Nice, Bibon. GG. Good job, good job. Ja, Map 4 ist jetzt gar nicht mehr so schlecht. Also ich würde sagen, wir bannen die nicht mehr. Ich weiß nicht, ob ich die Results zusammenbekomme. Die erste Map war 4:5. Die zweite Map denke ich 5:1. Die dritte Map haben wir eine oder zwei Runden auf Gras gewonnen. Ich glaube 2. Ich glaube 2:5. Und auf Dirt weiß ich es ehrlich gesagt nicht. Ich glaube 5:3. Und die letzte jetzt 5:1. Der letzte war 5-1 und Dirt war 5-3, ja. Würde ich jetzt denken. Ja, Dirt war 5-3. Alright. Dann gehe ich mal in den Bracket. Also jetzt geht's gegen Frankreich. Ich weiß nicht, wo die gut sind. Schau mal ein Match Results, vielleicht Ja, sieht man alles. ich schaue auch mal nach. Wir haben gegen Wales verloren. Und sie haben ziemlich groß verloren auf 3 Maps. Das war auf 19 haben sie verloren, auf 16 haben sie verloren und auf 4 haben sie verloren. Das ist gut. Ich denke mal, wenn die 19 gespielt haben, haben sie Eis wahrscheinlich gebannt. Oder irgendwer von den beiden Teams hat Eis gebannt, aber scheinbar nicht Fullspeed. So, 16 verloren, 4 verloren. Ja, das sind ja jetzt gute Maps von uns, das ist gut. Und sie haben gewonnen auf 8 und 9. Auf 9 nur knapp gewonnen, auf 8 ziemlich stark gewonnen. Ich würde ja denken, wir könnten die... Also müsst ihr wissen vielleicht, ob ihr jetzt lieber die 8 oder die 9, vielleicht Chroma, fährst ja beide. Welche wir bannen würden von 8 und 9. Keine Ahnung. Und dann weiß ich nicht, auf der Tech Map. Ob das ein Band sein kann, aber ich würde ja denken, auf der Tech Map haben wir vielleicht mehr Chancen. Die sollten wir sowieso nochmal uns einfahren, weil die müssen wir gegen die Niederlande, falls wir gegen die dann ran müssen, definitiv dann nehmen. Gegen die Niederlande müssen wir Gras bannen. Ich bin gerade bei Frankreich auch gar nicht so sicher. Rhetorik hat WR auf der 9. Chroma, wir sind wieder auf Server 1. Ja, wir werden es immer Server 1 sein. Ja. Ja, ich sehe nicht so viele bei Tech. Also ja, ich denke, wenn ihr sagt, auf 09 hat er WR. Ja, hat er. Und Novux, ist nicht Novux auch in dem Team? Mal schauen. Ja, ist er. Ich sehe ihn jetzt gerade nicht auf dem Server. Mal schauen. Ja, er ist im Team.
Okay, ja, dann ist für mich die Entscheidung, dass wir die 09 bannen. Da werden die gut sein. Ploms ist da auch sehr... Die haben alle 0,0 und Rheturik hat eine 0,9 sogar. Also Gras bannen wir. Ja. Die haben aber die 09 dennoch nur knapp gewonnen gegen Wales. Ne? Ja, Wales ist auch stark. Ja, Also, weil wahrscheinlich liegt es daran, dass Wales halt auch sehr gut ist. ja. Ich glaub- Genau, Akros hat dann eine 02, Hendo hat eine 04 und dann haben die einen Hovel, den ich noch nie gesehen habe, der hat eine 03 vor einer Stunde gefahren. Boah, ist ja krass. Also irgendwas sagt mir, dass wir jetzt diese Grasmap so ziemlich gegen jedes Team fast bannen können. Ich hatte gehofft, dass wir da besser sind auf der Map. Aber es reicht nicht ganz gegen diese Teams. Das ist gut, ne? Hier der Chatverlauf auf dem Server. GG, GG, GG. Good luck. Und dann kommen die nächsten. Hi, hi, hi. Ja, also Wales hat gegen Frankreich gewonnen auch. Ne? Also Wales war im Winner Bracket Final gegen Ungarn sogar. Ja, ich weiß, ja. Die sind schon solide. Ist so witzig, so ein kleines Land, ja, aber ist krass, ist krass, wie groß Trackmania geworden ist, dass solche Länder dann halt auch ein sehr gutes 3 gegen 3 Line-Up. Also ich hätte gedacht, dass sie nur 2 haben, Akros und Hendo. Also dass da so ein Hovel dann auftaucht, keine Ahnung, wo die herkommen. Ich weiß ja nicht, wie es auf den anderen Maps dann mit dem dritten Fahrer aussieht, aber Akros und Hendo können natürlich schon zu zweit sehr viel anrichten. So. Schauen, ob es Fullspeed oder Eisbahn wird. Ich glaube, bis jetzt war es fast immer Fullspeed. Ne, ich denke Eis wird gebannt. Ah, wir dürfen bannen. Also die 09. Ach, RIP. Classic. Chromas Ruf ist ein zu großer Schaden. Ich habe ja immer getopfragt, als wir sie einmal gespielt haben. Ja. Womit wollen wir beginnen? Kann ich auch mit der Eisbahn anfangen, wenn du willst. Also. Das nächste ist die Tech-Map, würde ich dann nehmen. Oder die nehmen. Tech, das ist sehr schön, dass sie das machen. Ja, ich mach Also mal. Hm? Ja. Nee, gut, mach. Ich mach dasselbe Ende wie letzte. Weil wir haben jetzt ein gutes Gefühl, wenn die 4. Entscheidungsmap sein kann. Oder wenn sie eine Entscheidungsmap wird. So.
es ist zuerst 8. Spiele ich Eis auch auf Controller oder gehe ich auf Tastatur dafür? Ich spiele auch auf Controller. Meine Tastatur kann ich Pfeiltaste hoch, rechts und Bremse gleichzeitig drücken. Ich müsste die Bremse woanders hinlegen. Ich weiß nicht, wie das bei neuen Tastaturen ist, ob die auch noch das Problem haben. Hä, warum ist es 9? Ah. Was? Ja. Ah, nice, der Admin ist auf unserer Seite. Er glaubt an uns. Ich kenne keinen von den Spielern. Echt? Ja. Vielleicht kennt ihr welche. Es gibt halt so viele französische Spieler, also gesehen hat man die schon alle in verschiedenen kleinen Cups und so auch. Einige von denen sind relativ gut. Ja, die sind alle solide. Ja gut, sonst wären sie wahrscheinlich nicht hier. Ist ja schon relativ weit im Tournament. Teams geben uns jetzt hier genug Warm-up auf dieser Strecke, weil wir es ja gegen weitere Teams brauchen. Ja, die Map hier wird jetzt wahrscheinlich standardmäßig gefahren. Ja, das ist eine sehr entscheidende Map. Also wenn wir jetzt Gras dann gegen viele Teams wegbannen, dann ist das hier wichtig. Ja, 4 ist immer gut. Also das sieht gut aus. Ich muss sagen, mir gefällt die Map jetzt hier nicht so. Ich hoffe einfach, dass es sich ausgeht. Es ist auch sehr, sehr random. Also fühlt sich anders. Anyways, good luck, good luck. Ja, gut Luck. Ein Clip. Von denen? Ja, von denen. Sieht sehr stark aus. Also Marius würde ich sagen flippen, Chroma auch. Ja. Na, ich meine, das war zu schlecht, ich würde da keinen kriegen. Genau, Reicht das noch. passt auch. Reicht. Nice. Okay. 2, 3, 5 reicht. Ja. Ja, nee, weil der andere sehr knapp an Dreams dran war. Zumindest vom Auge. Einer mit einem Clip von denen. Marius risken. Dreams ist tot. Ich spiele B und ich bin Zweiter, really. Ah, das ist echt schade. Wäre ja unsere dann auch gewesen. Nette Zeit. Ja, der Ploms hat das auch schon im Warm-up gefahren, 1,6. Einer von euch geklickt? Full Risk geworfen.
Einer gecrashed von denen. Vielleicht haben wir noch eine Chance. Schade. Oh, er rutscht wirklich noch ins Finish rein. Ah. My bad. Ja, es ist so schade, ne? Eben fährst du eine gute Runde und dann reicht es nicht und jetzt. Das ist immer so. Ja. Eine Runde gute und eine schlechte. Schade, dass dann halt beides 10-11 verloren geht. Das ist immer dann das Ärgerliche. Ich hasse die Kurve. Alles sehr knapp bis jetzt. Wir müssen risken. Ah, sorry. Jetzt hatte ich das Ende scheiße. Auch wieder 10-11. Ja. Klassiker. Das ist doch das. Warte mal. Ach, ja, das war wieder eine Kackkurve. Muss auf die laufen. Ja. Schade. Nice try war Sticker Flip. Ja. Zu risken. Wieder Fehler offen. Boah, fast. Ey. What the fuck? GG. Ich kann consistent hier halt so 29, 28 High fahren, aber wenn ich halt riske, dann ist halt inconsistent. Was will man machen? Ich kann den Linkstrift nicht. Der ist bei mir super inconsistent. der ist... Ich treffe die Kurve halt einfach nicht. Entweder ich krieg so einen Slowdown, dann bin ich zu weit innen und würde da anecken und muss so die Lenkung aufmachen. Oder ich komme halt nicht rum und springe total viel. Ich krieg den einfach nicht. Und der Rest ist ja alles einfach Risk. Die erste Transition, der Quarterpipe-Sprung vor allen Dingen. Da ist die Barrel Roll sogar leichter. An 20 jetzt, oder? Mhm. Also Jan, ich brauche wieder deine Augen. Jupp. Außen. Einer schreibt, Naiko wäre insane auf Eis. Kann ich nicht. Aber gut, wir haben auch einen Spieler, der da insane drauf ist. So. Und ich glaube mehr insane als Naiko. Naikos wird die wilde Linie. Aber so von dem, was bisher gesehen habe, fahren die alle außen. Ja, dann gehen wir auch alle außen.
Exclamation Mark TSCC. Das Community Spring Campaign Maps. Habt jemand so die Finishing-Zeiten gesehen? Oder? Nicht wirklich. Ich bin mir nicht mehr sicher, ob einer von denen auch gefinisht hat. Na dann. Glück. Glück. Nike hat CP gecrashed. Damit ist ja dann deren angeblich bester Spieler schon raus. Der Navi ist auch sehr lang. Also. Ja, 2 Sekunden. Auf den 5. Also. Können wir so durchfahren. Nice. Wenn ich es gerade noch richtig gesehen habe, hat Naiko probiert jetzt gerade fürs Loch anzusetzen. Und ist dabei gefällt. Ja, wenn das jetzt, probiert, dann ist es zu spät. Ich glaube nicht, dass das richtig genug hittet, dass es worth ist. Braucht gerade 1 und 3. Okay, einer von denen ist rausgeslidet. Mario ist das Punkt 4. Ah! Leider. Ja, aber Dreams hat 2. Sehr schön. Und ich hab 3. Was? Oh, ich hasse Eis, ey. Map ist so eine Fiesta, das ist so schön zum Zugucken. Muss fürs Loch gehen. Einer ist raus. Narbex, das ist jetzt schon eine Sekunde. Ja, fahrt einfach safe durch. Wie geht das? Ich weiß es nicht. Nice. Ja. Keep bunning full speed, ding dong. Ja, das Ding ist halt, die müssen sich halt entscheiden, ob es Eis oder Fullspeed bannen, aber Chroma ist wahrscheinlich einfach ein bekannterer Name. Eben. da eben. wissen Ja, die mich sofort. Kennt halt keiner. Mich kennt halt keiner, das ist halt das Witzige an der Sache. Außer man ist halt als Spieler. Die wissen sofort, Chroma, ja, das ist doch dieser Fullspeed-Spieler, na, gegen den fahren wir nicht. Auf Fullspeed. Naiko CP. Dreams ist weit hinten.
Maiko auch irgendwo klippt. Aber immerhin hat Chroma ja andere Maps zum Fahren. Die alle immer super gut laufen, ja. Ja, ja, das stimmt natürlich. Das sind nicht gerade unsere Erfolgstracks. Marius bist mehr wegen am Fight und ja, Narbex hat den gewonnen. Oh je. Der Ampel war so. Ja, ich Marius bist nicht mehr am Fight, weil Pops raus ist. Oh je. Naja, das war. Nice. Boah, das Ende, wenn du da zu weit gehst, dann holst du dich aber weg. Dann liebe ich es, rückwärts zu finishen. Voll auf die Bremse kurz bevor das Eis vorbei ist, rückwärts drehen und dann... Da gibt es sehr schöne RPG-Maps damit. Mit rückwärts und alles. Einer von dem Loffit. Ich schaffe den Sprung hier nicht smooth. Und Plums ist nah dran. Ne? Ja, ist rausgeslidet. Ja, okay. Oh, Ja. ich auch. Ich hab 1, okay, jetzt aber 2, 4, 5 bis zum Fight Narbex. Marius und James auch im Fight. Ja, okay. Ist safe, wenn er durchfährt. Sehr schön. Was? Oh, GG. Yeah, the TSCC happens usually in every campaign. Usually the normal campaigns, of course. Sometimes nations, sometimes just teams. Last campaign, however, didn't happen. There was already a break. SRK has too many projects. Okay. Mal schauen, was hier geht. Plums ist Punkt 5 gefahren gerade.
Sehr schön. Nice. Nice. Sehr schön, Jan. Weiter so. Ich bin dead. Einer von denen auch, bin ich letzter. Ah, schade. Oder nicht schade. Wenn du Fünfter bist, haben wir das. Ich bin Fünfter, ich hab's. Ja, nice. Sehr schön. Unlucky. My Finish. Lol. Ah. Oh, das. Ah, sehr enge Runde. Die können wir aber haben. Jan mit dem Obligatory Tie. Es kommen noch 2 weitere. Ah, angeeckt.
Ist leider 1 gegen 3 vorne an. Die fahren jetzt immer 32 rein mit allen 3 Fahrern. Schade. Das war eine enge. Die war auch super wegen 3000. Ach man. Ja, ja. Also wir haben die Runden, die es uns angeboten haben, aber sehr eiskalt ausgenutzt. Es war jetzt nicht so, dass wir die hätten easy gewinnen können, die anderen 5 dann. Also der Ploms fährt seine 0,6er, 0,5er rein und die anderen beiden hatten halt beide auch gute Zeiten. Das Auf jeden. Die sind sehr gut gefahren nach den ersten 3 Runden. Ja, die sind schon gut. so Dirt wird ein bisschen schwieriger vielleicht als gegen die Tschechen. Weil der Rhetorik müsste auf Dirt sehr, sehr stark sein. Also das ist wichtig, dass wir alle 3 gut durchkommen. Weil Rhetorik könnte einige erste Plätze vielleicht reinbringen. Schade, dass das Warm-Up ist. Das ist, denke ich, meine beste Runde. Warm-up, PB. Halt, good luck, luck. Zwei, glaube ich, tot. Oder? Du musst es wissen. Ja, wenn ihr reinfahrt, ist alles gut. Nice. Und sehr schöne Zeit auch. Ich habe den einen Dude nicht gesehen. Ich glaube, der war übel weit hinten. Ja. Marius muss risken. Einer ist raus von uns.
Dreams auch risken. Muss ich erst. Unlucky. Alle sehr knapp beieinander. Dreams muss erster. Und ja, dann mache ich es mit pushen. Ja. Meldet. Aber krass von denen. So viel können wir nicht pushen. Ja, nee. da waren wir schon viel zu weit hinten. Da können wir Aber auch fast wie safen. Wow. Alles sehr, sehr knapp. Jan muss erster machen. Reicht nicht. Die beiden Teammates von Rhetorik sind halt auch sehr stark hier. Ja, das ist krass. Okay, Full Risk. Dreams Marius pushen. Bin immer noch nicht letzter. Wenn er jetzt so reinfahrt, reicht das. Ne, Dreams muss noch zweiter machen. Dritter machen. Das ist mega knapp. Ah, letzte Unlucky. Oh. Ja, ich hätte aber auch ersten gebraucht und der fährt 15 Hundertstel vor meiner PB. Ich wäre PP gefahren. Ja, du warst erster mit Dreams, war dir direkt im Fight mit dem, aber. Also, Einer von uns ist down. Einer muss erster machen. Ah, schade. fast PP. Nice try. Die waren sehr stark. Ja, Ja. ja.
fahren immer nur 3 von 6, wir sind nur 5 Spieler. Bei uns ist der Admin dabei, bei den anderen irgendein Caster noch. Schätze ich mal. Ja, schade. Aber wir waren zu unserem Limit. Die Map 8 wäre jetzt halt echt wichtig gewesen, dass man die mal gewinnt. Das ist dann, wenn man dann mal auf ein Team trifft, das auf unserem starken Style dann halt stärker ist, dann müssen wir halt unsere schwächeren Styles irgendwie in dem Match gewinnen. Yo, Samba Beats, thanks for the Prime Sub. Ich weiß jetzt nicht, ob ich das hier theoretisch drauf bleiben könnte zu casten. Ist das okay da? Ich glaube, der war drin. Ja, ja. Ja, dann bedanke ich mich, dass ihr mitgemacht habt beim Team. Das war schön. Ja, hat mega Spaß gemacht. Hat definitiv Spaß gemacht. Jo. Gut, dann auf Wiedersehen und ciao, ne? Jo, ciao. Jo, Bis zum nächsten Mal. Nice Kachika. I guess it's a huge improvement, 3000s on that map. Alright. Gonna go out of that call. So following is happening now. I'm allowed to stay on the server. So I will spectate the next matches. They are all on server 1, so I can just stay here. The next match that will happen is the match between France and England. England has beaten Netherlands. France and England. They have played already? Question mark? No. They both lost 2-3 against Wales in the winner bracket. So now they play against each other. So what is happening now is I have to clean up my whole apartment because my friends are visiting me. They come in the evening, but before they come, I have Cup of the Day and another Trackmania Olympics competition. Now I have the time until Cup of the Day to basically clean up everything. But I'm of course also interested to spectate this, to at least show it for you, that you can see these matches, because they are of course very high level. And I will not be on my PC though for the next 2 matches, so I have the camera on someone. I will here and there look into my room if the camera is looking good, no? But I have then just the camera on one player randomly, and from that point you can see the match kind of. And this is how I plan to do it now. For the final I will be casting then. And other than that, I am AFK cleaning up everything. So I try to put that
into the title. How's this round called? LB round 7. You could also call it the LB final, loser bracket final. Okay, so if people are asking why is Marius not talking or so, you can maybe then answer. Now you will see the pick and ban phase. So I will also mute my mic now, so that you don't hear anything.
Alright. Seems like we know now our final teams. So I guess it will start relatively soon. All the Welsh drivers left the server already. Now we are waiting for Hungary. Also yesterday England lost against Wales and got down into the loser bracket. Either they played not that great yesterday or they just trained a lot and were well, much more prepared, and now Wales seemingly had no chance from what I have seen. That looked pretty good from England. So even if we had somehow beaten France, I also don't see how we would have had any chance against that England team. They are just coming up with really some of their very best drivers that they got. I mean, yeah, if you just look at the team, you have with Bosbes, Visi, and also Epos, some of the very best all-rounders of that team. And then they have an extra ice player with Burn Bakers as well. So they take it very serious. And they got then Idoles, that I don't know that well, but I saw he played full speed, so maybe he is more like a full speed player. So definitely very strong team. But Hungary came in as the favorite and won the winner bracket. Now they face off in the grand final England, and they, of course, Hungary is also very strong. Interesting will be what maps will be banned. I could see map 08 maybe. I don't know if England would ban full speed just because there's Kanchika in Hungary. Because they are definitely as a team very strong as well on full speed. Hungary is now on the server. Rixo, Pushtito Parko, Tralux. I don't know Xeno. I don't know for what he's there. Maybe full speed. Alright, so England bans 08. Hungary bans 15, the tech map. Interesting. I don't know how good England is on the tech map, but maybe Hungary does not have not trained it. Maybe they ignored that map a bit. We start with full speed, then comes third. Then comes the very short map, 04.
followed by the grass map 09. And ice would be the decider if we get here. You're the Derek. So title is updated. We start with a warm-up. So on full speed we see Vizzy, Bospes and Idoles for England. And we see Kanchika, Rixo, Pushti Topako for Hungary. So Xeno's not here for full speed. I don't know if Xeno drives any map. I don't know him. I don't think so. Shadow Wonder, I don't think so. Alright, good luck, have fun everyone. The grand final is about to start. Hungary coming through the winner bracket, undefeated so far, versus England, who dropped into the loser bracket due to their loss against Wales, but now they redeemed themselves and won against Wales with 3-0. So they look very strong today, and it will be not an easy task for Hungary to take that win, because we have some really big names in the English lineup, but also the Hungary lineup is extremely strong, with Pushti Topako of course, and Rixo is also very strong so far. I've seen him hunting campaigns, but now we see him also in rounds, and he is surely good there. He is currently in the lead. First round looks very good for Hungary. Rixo in the lead, Kanchika in third, Pushti Topako in fourth place, only Bospes battling against them, and they will take the round with 43.8. So a 0.9 from Bospes was not enough to win, and yeah, Kanchika, the full speed driver, is actually only on third in that first round, and Rixo is just driving so good. Also they have really a rising star there with Rixo. And already Pushti is of course very strong. Oh, Idoles with a huge mistake. That's already making this round difficult for England to win. They need Bospes with another great run, but I already see there is a fifth player missing, so it seems that Vizzy, yeah, he's even behind Idoles. He also made a mistake early on, so this round is already decided for the Hungary team. Let's have a look at the battle for the first place. They are tied in the checkpoint. Bospes takes over the lead, will win the round for England. But England will still not get a point.
out of this. Hungary with 44-1 twice and Pushti with a 44-6. Secures then the point, 2-0 for Hungary. A bit of an overslide by Bospes, and you see he drops a lot of speed. And we have Pushti Topako this time in the front. Rixo consistently with very good starts on this map. Oh, Rixo with a mistake. This is an opportunity for England, but Kanchika is overtaking Bospes right here. And that third place will secure the point for Hungary if Rixo finishes. He of course crashed into a checkpoint, which is very bad. So he loses a lot of time, but he will finish. And that's the third point, an 11-10 round for Hungary. So now when they needed it, Pushti Topako was there and won the round with a .07. Another great start from Rixo, but 3 players are equal with him. He however got this turn the best out of these players. Let's go to Bospes, who's in 5th place, and we see that all the players from Hungary are ahead of him. He gets 1 now, but still top 2 for Hungary, and Pushti on 5th. That looks like another point. It was of course Hungary's pick. And they look very strong here. I wonder if Chroma and Keck Dreams, if we had the chance, like it would have been a very difficult match as well against Hungary here. I think we would have a chance, but pretty even the level. We didn't play that much full speed, it was banned against us multiple times. So I don't really know our pace that well. Alright, next round. Kanchika Rixo with the best start. And they are in the lead 4-0. If they win 1 more round, they win the map. And when you win 3 maps, then you win the whole cup. And seems like Hungary will go 1-0. Oh, never mind. Nah, they will still, because Pushti is in 3rd. Kanchika with a big mistake there, but he only needs to finish it, and he actually still gets 4th. So England kinda gave up then. They saw there's no chance that they can get the map win here on full speed. They are focusing more on the other tracks, of course. Now we will go to the map pick from England. And I believe they picked Dirt early on, where they look definitely very strong. Can we still see it? No. Alright, let's see who drives for the teams. Visi, Bospes and Epos are driving for Team England.
So Epos is replacing Idolus. I guess that this is the main lineup that you will see from England. I assume that will be the lineup also on the next 2 tracks. And for Hungary, I guess we will definitely see Pushti Topako and Rixo. That will be kinda the standard lineup. And the third driver is then the interesting thing. I would just guess that it will stay Kanchika. Tralux is the driver for ice. Will replace maybe Kanchika there on ice. Rixo, I don't know if he drives something. I see him here now. But also Tralux, we will see who drives here. Pushti, definitely. Pushti has a very good time on that map. Alright, so Tralux is playing. Rixo and Pushti. So I keep the camera on Tralux. Maybe someone in the chat knows him a bit better. I literally don't know Tralux. I don't know him. Oh, Visi with a huge mistake. How can I find Pushti here? So this will decide the round. Pushti needs the 3rd place. No, he didn't need. Now the round is looking very grim though. But if he gets first, I don't know how far. Visi is ahead of the 6th place. So even if Pushti gets first here, it should then be an England round. No! Hey, what happened there? Tralux is 3rd suddenly. Well, that was a bit confusing. I guess there was a second mistake there from an English player right at the end, and it is the point for Hungary actually. I will keep the camera on Tralux. He had a slower start than the others. Maybe you can see the field from him pretty well. It's probably helpful to spectate him. Hello Partitech. So Tralux is battling against Epos for that 5th place at the moment. Was not the greatest turn here though. Bospes, however, now dropping back and fighting with him. Tralux lost the gear there. Auch Rixo going white. Still up to 3rd. It's very close round. Epos with a mistake, and that is the Hungary round. They can lose the fight against Visi in the front, but now Rixo makes a mistake. Then it's not enough. They didn't need Visi to beat. It was fine if they get 2nd and 3rd because Tralux was safe in 5th. But then one of them in the front crashed, which means the other one actually had to beat Visi then, which didn't happen. So it ends up in a victory for England. So we have a 1-1 scoreline here for the dirt map. Yeah, Tralux has difficulty to keep up with the pace that the other drivers are doing. He definitely trained a lot. I'm pretty sure he trained a lot. And he will probably also improve a lot in his skill level from that training that he put in here. But against these guys here, Bospes, Epos, Visi, it is very difficult to keep up. Because what are they driving? 0.5? Yeah, 0.5. 9 from Bospes, and then the other 2 with low 0.6s. It's very difficult to get to those times in rounds as well. And that means, of course, for Hungary, if the English players do not crash, then theoretically Tralux is guaranteed on last, which puts a lot of pressure to Rixo and to
Pushti. Because they need to kind of win this for Hungary. They need a first and a third place. And you see the pace that England can drive, so that's definitely not easy. And Tralux is basically just there for when there's a crash or a bad round from one of the English drivers. Then Tralux can take that 5th place. And then Rixo and Pushti only need a draw in the top positions. Sadly, another mistake from Rixo. It was, I think, even the same spot where he already made a mistake earlier. Visi now slow. That can still go well for Hungary, but it's not enough. They lose 10-11. If Pushti had overtaken Bospes, it could have worked out due to Visi dropping to last place with this mistake. But the 2nd place from Pushti wasn't enough. We have a 3-1 lead now for England, and they are here definitely favorites. It's also their pick. Also Pushti fighting for the 1st place. Rixo, however, needs to get up to 3rd. Tralux is not far away, there he is. But he is still behind all the 3 opponents, same for Rixo. If one England driver crashes, it can be a Hungary round. But they don't crash. And Pushti also did not win, but the times are crazy. 0.8 is here 5th place, and far behind 4th even. So very good team performance from England. And they need one more point to secure this map win. You see Visi with a bad start. But he got this part very nice. And risked a bit too much there, but if he survived that part, he would have actually made a comeback from last to first. Looked very good. This, however, now the chance for Hungary. But it requires, of course, again, that they at least get a draw in the top 4 positions. And currently it looks like Epos and Bospes can secure 1st and 3rd. Epos, however, is in a fight against Pushti Topago. This will decide here, this 1st place, and Pushti takes it, so it's gonna be a Hungary round. With a .46, he takes it against a .51. So they stay alive on this map. But can they actually make a comeback? They need 3 more round wins and England looks very strong. As long as they don't make a mistake, they seem to be ahead. And especially now that Pushti, the strongest driver for Hungary, makes a mistake. It looks very grim for Hungary to take over this map. Rixo definitely needs that 1st place in front. But then Tralux and Pushti also need to overtake one of the English drivers. That only works with another mistake. Or... okay, they have a chance. So they both need to beat Visi and Rixo needs to win. But it will not be enough. Rixo only on 3rd, tied with 2nd place. Bospes too fast. So GG, and we have a 1-1 scoreline after 2 maps. We will play until one team wins 3 maps. So 1-1 for now. And we move on to map 4. The shortest map, so this will be a very quick sub-match here. It was a pick by Hungary.
So it seems that the third driver for Hungary will be Kanchika now. I also expected that kinda on these plastic and grass map, these short maps. Also, it is a bit full speedish. You don't need any tech skills or something. You don't need to release. Those are full speed tracks, of course, not normal full speed style, but you can still speed slide here and there. That's still there. And you don't need to release or brake. So you drive at full speed just with more steering. So I can definitely see full speed drivers doing well there. So Kanchika, the third driver here for Hungary. And England comes with, yeah, such a all-rounder lineup. I expect, of course, Pushti Topako to be very strong on such a map. Same for the grass map. But England is also very strong. We've seen that in the match before against Wales. So first round starts. And I see Kanchika with a worse start. Also Rixo is a bit behind. Also Pushti a bit behind. Very strong first round for England. Taking it home here with a .53 and a 56 and a 59. So all three players from England actually sub .6. That is incredible. That's so fast. And this is difficult to beat. That's for sure. This time Kanchika can fight against Epos for that 5th place. Rixo is fighting for first. Pushti also close. But it is again England who takes it. With the top 2 positions. .55 and 58. We take another point here, 2-0 for England. And that's another point for them. .53 and .54 and .59. The next round where they also get sub .6 with all 3 drivers. It is very difficult for Hungary to keep up with that. I'm sure they are theoretically able to, but here in this such a short map, the momentum plays a big role. You don't have much time to recover from these losses. And England has of course a very strong momentum. Then Pushti goes wide, loses the fight against all the 3 English players. Rixo with a nice time, .53, takes over the first place, but Pushti dropped to last. And Pushti of course can do better, but that's like the momentum thing that I was speaking about. Now they could have won a point with Rixo in first. Let's spectate Epos. He goes very early down. Oh, too bad. Rixo crashed. There was a chance. But maybe? No. They lose it. Rixo in last. Visi also crashed. Kanchika with a .78. This was a not so great round. 3 relatively slow times. Pushti took now the first place. Would have needed it last round, then they would have scored a point there. But overall, England was definitely too strong to beat them. 5-0. And that was the pick from Hungary, but that doesn't mean too much. We will now move over to the grass map. Also a very short map, also full speedish. I expect the same lineup for Hungary. Of course they have to get into the rhythm again. Get back the momentum. I see Xeno warming up. Seems like he might actually replace Kanchika here. I always expect Pushti and Rixo to play. I think without them it is chanceless. But I see also Kanchika driving, so I don't know.
I would be hella surprised if Pushti is not driving. On grass? Ah, but look at this. Kanchika, Rixo, Xeno. If that's the lineup, then I'm hella surprised. Yeah, it's 2-1 for England now overall. They won just also map 4, which means if they win one more track, they win the Grand Final and win the Trackmania Seasonal Country Challenge. So let's have a look at the lineup for Hungary. We have Xeno driving. We actually Pushti is not driving a short grass map. I can't believe it. And Xeno with a big crash early on. Visi with a huge crash as well. Gives the chance for Rixo and Kanchika. Question is a bit who's in 5th place. I'm not sure with that. Ah, it's Xeno, so they only need a draw. If Rixo wins the round here against Epos, it's a Hungary round. Also, Kanchika is ahead. Yeah. That also is fine, because Kanchika is also ahead of Bospes. So Hungary, if there is now the finish from Xeno, they take over the first round here. I'm so surprised, like how the heck is Pushti not driving the short grass map? Like, isn't that his absolute best style in the game? He got when we saw him the first time, also as a campaign hunter, he got record on such maps. But yeah, well, interesting. This is looks for England, yeah. Point 11, point 13, point 13, point 18. Huge mistake from an English player. Kanchika has the wrong gear. So we have already settled down a 5th place and a 6th place. It is up to Rixo to win it for Hungary. If he stays first, it's a Hungary point. The others are catching. Oh my god, so much happening. It should be Hungary. Yes. They actually take over. But this is not a good level. Also, I've seen such insane levels on that grass map. And here we see four crashes, kinda. Also Kanchika didn't crash, but his time is really not fast. So that's surprising. I expected something different, but I also expected Pushti to drive. And there's another mistake. And again, an English player. So these mistakes that they do, they keep Hungary alive with that. Because I think that England is here definitely the favorite to win this map. Because we see that Xeno, who I don't really know, he is pace-wise behind. But it's an 11-10 win. Because Bospes is behind Kanchika and Rixo. Even though Visi wins with a 0.08, which is of course a super strong time, it will be another point for Hungary. So they have a chance here if England continues with these crashes. When they don't crash, then Hungary will have trouble. But they do crash. Bospes now with a mistake. So Visi and Epos, they need 1st and 3rd. And it is Rixo who can deny that maybe with the 1st place, but it looks good for Epos and Visi so far. And they will get it. 1st and 2nd even. 0.09 and 0.10. Rixo with a 0.11 was not enough to get ahead of those. So that was just too strong. And that shows like how the pace is looking on this track. So you have Rixo who has to win rounds to give Hungary a chance. And he fights then against the 2 surviving players from England because one of them is always crashing the start, also now.
Ah, the second crash. I can't believe it. They throw it away. This will be the 4th point for Hungary, and we have Rixo again fighting here for the first place, but in this case they don't need it. They can all go safe finish theoretically. Xeno actually got overtaken by one player. So Hungary has a chance, but they are not through here. Also if England stops with their crashes, they can still make a comeback and win 3 rounds. That's for sure. But if they continue to always lose one player, at least, and they... Yeah, then we will see the next map. But yeah, Epos and Visi have to secure that. Oh, that's looking good for Hungary. Rixo is in the lead. If Rixo wins the round and nobody crashes, then they win. Visi also needs to stay ahead of Kanshika, but it will be the point for Hungary. They win grass. The top times are crazy. Rixo with 0.07, Epos and Visi 0.11 and 0.13. Kanshika also 0.14. Also the top times were crazy in this round. But I'm surprised that Hungary can win this with basically just 2 drivers. When even Pushti is not even driving. Xeno was kinda a bit slower than also our best drivers on this map from this map. He was just this little bit behind. But it was enough for Hungary. Thanks to the consistent crashes that England showed on the track. Yeah, and so we will go to the decider map. It's 2-2. And decider will be ice. Where we have both teams with an ice player in their lineup. For England we have Burnt Bagels. And for Hungary we have Tralux. Burnt Bagels is pretty known. Tralux, not that known. But I saw that Tralux has a very good time on the ice map. If I open it again, he is actually 3rd in the leaderboard. But it all comes from this inside hole line. Yeah, if you hit this inside line, then you can basically gain that much time that you can fight for absolutely top locals. The question is, however, how consistent are the players with that? And how many players are actually going for that inside hole line? That's the question. How many are going for that? I definitely see Burnt Bagels doing that. He could maybe also, similar to our player Narbex, say, I don't do it because I'm fast enough to overtake them anyway, even with a safe outside. Because might be that England needs Burnt Bagels also in the front. We will see. I think this is gonna be very crashy. Because I think that more players than usual are feeling the need of going inside the hole. And the problem is that the hole itself is difficult to nail that ice slide inside. But the second difficulty with this is the fact that, yeah, you can easily slide out, and the gears are an issue also for the next ice slide. You will have not that easily enough speed to reach the upper gear for the next ice slide, and there you also struggle then heavily. So that's gonna be a tough task for all the players to decide what they do for the fight here for the championship win. So camera on Tralux. We see Burnt Bagels with huge mistake, but he kinda survives it still. Pushti gets it good. Tralux as well. Very good start for Hungary here in this round. Burnt Bagels with very wild lines. Rixo is also driving for Hungary. Struggling a lot though, is behind all the players from England. That could play a role if Pushti or Tralux make a mistake in the end. As long as they keep the top 2 places, or 1st and 3rd, they take the round for Hungary. And it looks very good. They both have a nice controlled ice slide, and they finish it with 59 times. Pushti and Tralux. And the 59 times from Visi and Burnt Bagels were then a bit too slow. The thing is,
if Bernd Bakels would get the first place that we would expect from him in such a round, then it is an England round. So you saw the pressure that is also lying on his shoulders. If he gets first, then it looks good for England. And he definitely can try faster than these times that they were just driving. Okay, that was very controlled, nicely survived, but Pushti gets it again very strong. So now we have, however, the thing that Tralux crashed, and he is in last place. Bospes is also having issues, but Tralux more issues. So the 5th place goes to England, the last place goes to Hungary. That means Hungary needs the 1st and the 3rd place in front to win this round. Pushti is still leading, ahead of Visi and Bernd Bagels. But Rixo needs to overtake one. And that is not happening. Let's have a look at the other two. Bospes is finishing in 5th. And that gives the round to England. I'm surprised that Pushti is so good on ice. Especially that he hits that inside hole line so well. I mean, the time that he drives is relatively slow for getting the inside hole line, because you can easily beat that without going inside as well. Also, a good ice player can do that. And also I have a better PB than what he drove, and I always go outside. Yeah, so we see Bospes going outside, but he has a bad gear. Yeah, but his teammates are looking good at the moment. No, not anymore. Tralux is now taking over the lead, so I go further up there. Rixo with big problems. That means that he might lose the position there to... No, he is not. He's not losing the position. Okay, then let's go in front. It looks very good for Hungary. If they keep... Oh, Tralux with a big issue there. If he gets overtaken by Visi, it might be ripped. No, Pushti takes first, that should be it then again. And Tralux also secures third. I have to remember which hotkey is which player, it's very difficult. Bospes. Bospes is number 1. No, Bernd Bagels is number 1, Bospes, Visi. Tralux, Rixo, Pushti. Very strong start by Pushti again. Oh, he goes over penalty though. Will have less speed. Oh, and he struggles with the gear. Pushti slid out a bit, but where are the English players? They are far behind. Tralux with a slide out. Okay, we go to another English player. Here's Bospes. The round is wild. Visi. It's currently an England round because Tralux dropped into the last place. So as long as they keep the first place with Bernd Bagels, they win the round. Rixo, however, is fighting with him. This will decide who wins this round. Bernd Bagels versus Rixo, and it will be Bernd Bagels taking it. 58.8 versus 58.888. And it will be 2-2 on map 22. So Rixo is also going outside. You can see 4 players going inside, but Visi is slow with it. Bospes dropping gear there. Rixo takes over. Very good line from Rixo. Bernd Bagels is super far outside, but he always ups for that line, I think. Has a good exit here in the end.
Tralux touching the snow, getting a huge slowdown. There's Pushti to Parkour. He's pretty far behind. Oh, Tralux comes to third. Also, if that keeps these positions, then it's an England round. Let's have a look at Pushti. Will he overtake one? No, he won't. So it is an England round because Burnbakels gets another first place here. And Rexo and Tralux on second and third was not enough. Another 11-10 round. Of course, Pushti had a lot of good rounds as well, so it could have easily been in a Hungary round. But the pressure is of course kicking in. We have 3-2. 2 more rounds for England and they win the cup. 3 more rounds for Hungary to win the cup. Promising start for Hungary. With all drivers they are on the front. Bosbes with problems, with huge problems, Bosbes in last. Visi with slide out. That's a Hungary point and will be 3-3. Let's go to the top. Okay, there's also a slide out from Pushti. Very bad turn, but it doesn't matter. The other English players are just too far behind now. Burnbakels. What a line. Actually, getting faster and faster. 0.3 now. Rexo 0.6. I don't know, Folto, if we have that rule here. I don't know if we have that rule. That they will drive another match. I don't think so. Team GL has it, yes, but that doesn't mean that every other cup also has it. Another promising start now for Hungary. It is very, very high pressure situation now, because you do want to get... Oh no, that does look bad, but where is the third driver here for Burnbakels even? The best one, still behind Rexo. That's gonna be tight for 5th place, but let's have a look at the start, where, at the front, where it looks very good still for Hungary. Pushti will get slowed down. It might be a draw situation here in the top places. No, it won't. Visi has a bad ending as well, and that's a Hungary point. First and third are securing that, and then it doesn't even matter how these positions are. Oh yeah, look at that. That would have mattered. Yeah, that would have mattered if Visi overtook Pushti there. Aye. But like this, it's a 4th point, and that was of course very important for Hungary. That this point to be just 1 point away from closing it out. That puts a lot of pressure to England here. Let's have a look at Burnbakels. He's of course super important. He needs to be in front. He makes it, but his teammate crashed. One of the England players is down. Now Bosbes is like the guy that decides everything here. With Burnbakels. Burnbakels needs to overtake Tralux in first. Bosbes, however, needs to overtake Rexo Pushti. It looks very good for Hungary right here to take over the victory and win the Trackmania Seasonal Country Championship. Tralux with a slide out. But currently it does look pretty good still for Hungary, because they can even let Burnbakels win. Tralux is, I think, pretty clear in 5th. I don't think that Visi is any close. So as long as they stay ahead of Bosbes, it should be a Hungary victory. Here they finish, and there comes Tralux, and that's the GG. It will be a 5-3. I would say England threw it on the grass map, where they definitely should have won, but they lost that map, and on ice, it is of course a bit luck-based, but overall all 3 Hungary players were pretty consistent, and in the English lineup, Visi had huge problems to survive many rounds. I think he
He had a 59.07 at one round, but I saw him crashing quite often in the start. Maybe it was the wrong decision for him to go inside hole. He crashed that too often. And he could not really help his team with that. So the first places from Burn Bagels weren't good enough then. So GG to Hungary, deserved victory.